Mapu maia Samoa i feau ma tiute o lenei aso. Malo fai o le faiva. O le tapuaiga i le Atua. Omaia ia tatou alalaga fiafia i le Alii, ia tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga, ia tatou o atu i ona luma ma le viiga, ia tatou alalaga ia te Ia i pese. Omaia ia tatou ifo ma ia tatou punonou, ia tatou tootuli i luma o le Alii o le na faia i tatou. Aua o lo tatou Atua lava Ia, o i tatou foi o le nuu ua afagaina e Ia, ma le lafu mamoe o i Lona aao. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo. Faanaunau atu o matou loto i lenei afiafi i lo matou Atua, ina se i afio ifo lou Agaga Paia i o matou loto, e tonu ma lelei ai la matou sauniga ma le tapuaiga, ma viia ai lou Suafa e faamamau. Afio maia Agaga Paia, Iesu Keriso lo matou Alii, ua matou ole ma valaau atu ai nei lava. Amene. Nisi o Afioga Paia a lo tatou Alii, faitauina ma mafaufau i ai lenei itula afiafi, maua mai le feagaiga tuai. Tusi a Iosua i lona mataupu e 24. Ou te faitauina le fuaiupu e 14, e faagata i le 24. Iosua e 24, fuaiupu e 14 i le 24. Faafofoga ou te faitauina. O Afioga Paia a le Atua. O lenei, ia outou matatau i le Alii, ma auauna ia te Ia ma le loto sao ma le faamaoni. A ia outou tuueseina o atua na auauna i ai outou tama i le laitū o le vaitafe, ma Aikupito, ma ia outou auauna i le Alii. Pe afai foi e leaga ia te outou ona auauna i le Alii, ina filifilia outou i le aso nei, po o ai tou te auauna i ai, po o atua na auauna i ai outou tama, o e sa i le laitū o le vaitafe, po o atua o sa Amori, e o latou le nuu a outou nonofo ai. A o au nei ma lou aiga, matou te auauna i le Alii. Ona tali mai ai lea o le nuu ua faapea mai, ia mamao lava ia te i matou ona matou tuua o le Alii, ina ia auauna i atua ese. Aua o le Alii lo tatou Atua, o Ia lava na aveina ai i tatou ma o tatou tama, ai le nuu Aikupito, o le mea sa nofo pologa ai. O Ia foi na faia i o tatou luma o ia faailoga tetele, ma na leoleo mai ia i tatou i le ala ua tatou o mai ai, ma nuu uma na tatou ui mai ai. Ua tulia foi e le Alii o tatou luma o nuu uma, o sa Amori lava o e na nonofo i le laueleele. O i matou foi matou te auauna i le Alii, aua o Ia lava lo tatou Atua. Ona fai atu ai lea o Iosua i le nuu, tou te le mafaia ona auauna i le Alii, aua o le Atua paia o Ia, o le Atua fuā o Ia, na te le faamagaloina outou solitulafono ma outou agasala. Afai e tuua e outou o le Alii, ma auauna i atua ese, ona liliu mai lea o Ia ma faatiga ia te outou, ma faaumatia outou, a o Ia na muai agalelei mai ia te outou. Ona fai mai ai lea o le nuu iā Iosua, E leai, matou te auauna lava i le Alii. Ona fai atu ai lea o Iosua i le nuu, O molimau outou ia te outou, na filifilia e outou o le Atua e auauna ia te ia. Ona latou fai mai ai lea, O molimau lava i matou. Ona fai atu ai lea o ia, O lenei, ina tuuese ia o Atua ese ua ia te outou, ma ua i outou loto i le Alii i le Atua o Isaraelu. Ona fai mai ai lea o le nuu iā Iosua, Matou te auauna i le Alii lo tatou Atua, matou te faalogo foi i lona siufofoga. Fesoasoani mai le Agaga o le Atua, faamalamalama ma faamanino ia i tatou le uiga loloto o ana Afioga. Tumau le viiga i Lona Suafa e faavavau. O le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Iosua e 24, faaaogaina le fuaiupu e 20 e fai ma matua. Afai e tuua e outou o le Alii ma auauna i atua ese, ona liliu mai ai lea o ia ma faatiga ia te outou, ma faaumatia outou, a o ia na muai agalelei mai ia te outou. O le manatu autu o le lauga i lenei afiafi, aua ne i galo le Atua i le malaga. Aua ne i galo le Atua i le malaga. O le vaega o le tala na faitauina mai le tusi a Iosua, o le agai atu lea o le nuu o le Atua e sopoia le Ioritana ma taunuu loa i Kanana. Ua mavae atu le umi ma le mamao o le ala sa savalia. Ua tea atu foi le tele o futia sa feagai ma le nuu. Toatele i latou ua afemoe i le ala le folauga, aua e le i faigofie le malaga. Peitai, e peiseai ua mou uma ia tiga ma ia mafatiaga, ina ua vaaia Kanana le nuu folafolaina. E le taumate o se fiafiaga tele i le Isaraelu le vaaia o le lanu lauava mai o atumauga o Palesitina, a o se mitamitaga foi le iloa atu o le mafola mai o le laueleele o le nuu. Ua pei ai o se vai malu e faamalieina le galala o le tagata ua fia inu, ma ua maua ai le malosi e faatili ai foe mo le a'i. Ai lava na manatu Isaraelu, e le toe i ai se isi mea e faia, na ona sopoia o le Ioritana ma nonofo loa ma le filemu. Ae talofa, e le o le finagalo lea o le taitai malaga, aua e le i mafai ona galo i le taitaiga a Iosua, le Atua na ia totofi lona faatauvaa e suitulaga ia Mose. Ua ia mautinoa lelei, e le mafai, le mafai lava ona avea Kanana ma o latou tofi, pe afai e le manatua le Atua na latou osifeagaiga. O le Atua e maua mai ai manuia, o le faasinoala i le faigamalaga, o le punaoa o mea lelei uma. O le agaga lea o le taitai faatuatua o Iosua, se i saili le sao ma le amiotonu o le nuu po o fea o taoto ai, aua e le o po se lilo i le taitai, o le matuā faigata lava o loto o tagata o le nuu. O le nuu o Sifi, e ese le mea e fai atu, ese le mea e fai. A toe tepa foi i tua, e malamalama lelei lava le nuu i a latou amio. E a le Atua e saunia mea uma e manuia ai, ae faasagatau ma tetee. E alofa mai le Atua, ae a Isaraelu e inoino atu. O amioga la ia ma aga le talafeagai a le nuu, ua manatu ai Iosua e tatau lava ona faamanino mea uma. E ao ona faailoa pea po o fea o i ai le lotonuu ma le loto Atua o le Isaraelu, aemaise ia sao le ala e savali ai le tagata, ona maua lea o faamanuiaga mai le Atua. O lenei, ia outou matatau i le Alii, ma auauna ia te Ia ma le loto sao ma le faamaoni. Ia outou tuueseina o atua na auauna i ai outou tamā i le la itu o le vaitafe ma Aikupito. Ia outou auauna i le Alii. E foliga mai o lo o faapea le manatu o Iosua, Sole, vaai tamai atua na e te sau ma oe, le tamai povi laau lena i totonu o lau taga, tiai loa. Aua le faia le mea sa faia e lau toeaina i ia tausaga ua tuanai, aua e le mafai ona e auauna i ni atua se lua. E le mafai foi ona iloa lou faamaoni pe afai o lo o e ifo pea i na tupua laau. Manino Iosua i le mea o tupu. O lea lava e fealuai le tagata ma feaveai lana tamai atua, a le o le taga, feamoai solo i le papatua, aemaise o loto. A o le popolega o Iosua, ina ne i vave oso mai le tali a le tagata, ae oo atu i le nuu na tauto ai le Atua ia Aperamo, o Isaako ma Iakopo, ua faaaliali ae i luga atua mamate ia. E le i faigofie ona matala le finagalo o Iosua, ona o lo o i ai lona talitonuga, o Kanana o i ai faamanuiaga e tele. Peitai e le mafai ona iloa e le tagata ia manuia, pe afai e taumamao ma galo i ola le Atua. O le Atua faatonu folau, na te faailoa mai le ala i le manuia mo i tatou ma o tatou aiga. Fai mai lana augani, ina filifilia outou i le aso nei, o ai tou te auauna i ai, po o atua na auauna i ai outou tamā, o e sa i le la itu o le vaitafe, po o atua o Samori, e o latou le fanua ua outou nonofo ai. A o au ma lou aiga, matou te auauna i le Alii. O lea ua tautino le solo a le tamaloa. Isaraelu, fai nei lau filifiliga tatau, po o atua o Aikupito ma Samori, po o le Atua soifua e toatasi. Pule oe, a o le fautuaga, e leai lava se isi mea e te maua ai faamanuiaga ma mea lelei e tele, ua na o le Atua. Le Atua lea na agalelei ia te oe i le taimi na e savalia ai le vao lafulafua. Le Atua na fafaga ma faainu ia te oe, tausi ma leoleo. O le Atua lava lea e toatasi na te toe faailoa atu le ala i le manuia, pe afai e te ifo ma auauna ia te Ia i lou tagata atoa. Pe afai e te usitai ma tausi ana poloaiga ma faia lona finagalo. Ia soifua ma ola i lana amiotonu ma le faamaoni. Ia ola fegalegaleai ma fealolofaai. Ia fetausiai ma mafuta faatasi i le agaga e tasi, atoa ai ma uiga lelei uma faale-Atua. O mea ia e ala mai ai manuia, e le gata ia te oe, ae faapea foi lou aiga. O le Atua o lo outou auauna ma tatou tapuai ai, o le Atua o manuia ma tamaoaiga lasi, e atoalio ai le tino, mafaufau ma le agaga. O le Atua o mea lelei uma lava. O le Atua na te silafia au galuega uma ma faamanuia mai ia te oe. O le agaga maualuga lea o Iosua, filifili le Atua e te auauna i ai, ona e sauni lea e tali faamanuiaga e tele na te sasaa mai. E faapena le tala i le taitaiau o le toaselau, o le tagata o nuu ese, peitai na fai lana filifiliga e auauna i le Atua foafoa na faia mea uma i le lagi ma le lalolagi. Fai mai le tala, o le tagata amio Atua ma le matau i le Atua, e oo lava i lona aiga uma, e leai se isi e alu ese mai ai. E fiafia i le ola fai meaalofa, ae sili ai ona fiafia e ola mafuta i le Atua e ala i le tatalo. O le a le iuga o le tagata e faamaoni lona faatuatua i le Atua? Fai mai le molimau a le Tusitala, Konelio e, ua oo ae au tatalo ma au meaalofa o fai ma faamanatuga i luma o le Atua. Ioe, e faasino mai e le Atua le ala tatou te manuia ai ma o tatou aiga. Peitai, e le mafai ona tatou iloa ia ala, pe afai tatou te le faamaoni ma galo i o tatou loto le Atua. Samoa e ma le nofo a Ekalesia Kerisiano, o manuia o le Atua e le maua i lo tatou nofonofo ma faatalitali. E le na o le tatalo foi ma tagisa e aunoa ma ni faatinoga. O manuia e oo mai ona o lau auaunaga ma lau tautua i le Atua i so o se ala. Lea ua amatalia la tatou savaliga o lenei tausaga fou. A o le faamalosi ua faamanatu mai e Iosua, Samoa, ia aua, aua lava ne i galo le Atua i le folauga ua amata o le 2024. Ia tumau ma faamaoni i le Atua. Ia talitonu, faalagolago ma faatuatua i Lona mana, aua na o Ia lava tatou te maua ai manuia. Ia faasinoala ma taitaimalaga le Atua i au faiga filifiliga ma faaiuga fai Samoa, e faapea foi Ekalesia Kerisiano uma o le Talalelei. Ia tausisia lana amiotonu, ma ia lautua mea uma i le alofa, e pei foi ona ia alofa mai ma faailoa manino e ala ia Iesu. E le i galo i le finagalo o le Atua i tatou Samoa o Lana fanau. O Lona alofa lea na ia auina mai ai Lona Alo pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua le olataga faavavau ua Ia saunia. Ia manuteleina fuafuaga lelei uma o lenei tausaga fou Samoa, ma ia aua lava ne i galo le Atua i le malaga. Tumau ia te Ia le viiga ma le mana e faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou finau atu ia i le ala faigata, seia sao atu ai i maota i luga. Ia e taitai ia i matou, o oe le Agaga sa, ma e faamalosi mai, seia sao i luga. 176 le pese tatou te pepese ai. O le tatalo o le faafetai, faatoesega ma manaoga, ma le tatalo faamanuia. E viia pea lau afio lo matou Atua, aua ua e agaleleina le savaliga o lenei aso mai le taeao seia oo mai i lona tauafiafi. Lagona ai le meemee ma le fiafia o matou loto, e faafoi pea le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, se i faapaleina ai lou Suafa. Aua ua e faamaoni ma alofagia Samoa, a o i ai tiute ma faiva o lenei aso, o le tagata ma lana sa atiae, feoaiga i ala televavave i le fogaeleele o le sami ma le ea. O a lava a matou finauga ma sailiga, a o le soifua ofoina e tautua ai ou tagata ma le talalelei. Faafetai i le Atua i lou alofa, aua sa e muaau ma muliau i lo latou soifua tautua ma lo matou ola auauna, ua afua ai lenei afiafi i lou filemu. E ui lava ina le utuva le malaga a le maliu ma le oti, a o puapuaga ma faigata o gasegase ma mai, toatuga o le soifuaga nei, e le gogona ai o matou loto e faaleo pea le viiga, aua e te le tuulafoai mai ia i matou. Faafetai i lou Agaga Taitai na fesoasoaniina lo matou vaivai ma faamalosiau mai i galuega, tiute ma faiva o lenei aso. Matou faalogo i lou finagalo aoao mai e ala i lau Tusi Paia. Faafetai faamanatu, faafetai faalaeiau, ina ia aua ne i galo ia i matou lou finagalo. O lau afio lo matou Atua, sa taitai malaga i lena tausaga, lea foi ua taitai la matou folauga o lenei tausaga fou. Faafetai alofa, ua malie o lou agalelei, ia viia pea lou Suafa i mea uma, a o sa matou auaunaga faatauvaa. Sili mea uma o le loto faafetai. Iesu Keriso na saunia le faaolataga e tusa ma lou finagalo alofa, ina ia ola le tagata agasala i lou finagalo. Pale lou Suafa i le viiga, ma tumau pea i lau afio le faafetai ma le faamanu. Faamagalo Samoa ma lana auaunaga o lenei aso. Le auau la matou tautua, faatumutumulima la matou galulue. Tele foi taimi na galo ai o matou loto, lou Agaga faasino mai ma faatonuina lo matou faatauvaa. Faapalepale maia lou alofa tunoa le Atua, ui magalo ai Samoa ma ona tagata i lou alofa. Ua matou i ai i le tauafiafi o lenei aso, aga atu i le pogisa ma ona malologa, malutia pea le soifua ma le ola o lau fanau. Na ia o matou iloa, o fea lava matou te i ai, o a foi a matou fuafuaga ma faatatauga, leai lava se mea e lilo i lau silafaga. Na matou tatalo ia e faamanuia Samoa mai ona taitai seia oo i ona tagatanuu. Faamanuia i ona laufanua ma lona gataifale, lona siosiomaga, ina ia faigofie ona maua mea e tua i ai le ola, aemaise e avagalima ai la matou tautua mo lau afio. Faamanuia Samoa i so o se tafa o le lalolagi, o a latou sailiga ma finauga, taumafaiga o finau ai, le Atua ua na o Oe e te faamanuia. Ia i ai lou alofa ma lou filemu, mafusia ai i matou e ou lava aao agalelei. Taitai malologa a Samoa i lenei po, seia o matou aulia a taeao i lou alofa, iloa pea ona viia ma faafetaia lau afio le Atua le Tama. O a matou tatalo ia, matou te ofoina uma faatasi ma tatalo i loto ma agaga, silafaga lau afio ma e silafia. Lou finagalo ia faia pea mo i matou, aua ma o matou loto. Iesu faaola ua matou ole ma tatalo ai. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa sili o Keriso lo matou Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga tumau ma lau afio Agaga Paia, ia tumau lea i o matou luga o Samoa ma le lalolagi ma le foafoaga aoao, nei e faavavau, faavavau lava. Amene.